Bon, léif Kanner allegueren, häerzlech wëllkomm hei am Schoulhaff vun der Albert Wingert Schoul. Mär hunn haut e bëssen ëmdisposéiert, soss ware mer ëmmer op der Gemengeplaz fir de Kleeschen ze empfänken an dat maache mer haut an enger Schoul. An ech muss soen, de Kleeschen wou e komm ass, en ass aus dem Himmel komm, mam Lift hei erofgefuer, ass nach e bëssen duerch d'Schoulgebai gaangen, well e wollt e bësse préifen, ok, wat maachen dann déi vill Kanner hei zu Schëffleng, déi 800 Kanner, déi haut sollen e klenge Kaddo kréien, schreiwe se schéin, léiere se gutt, sinn hir Bulletinen, hir Zensuren, sinn déi an der Rei? An dofir ass de Kleeschen mat e bësse Retard ukomm. Kleeschen, bienvenue à Schifflange! Wëllkomm hei zu Schëffleng. Ech mengen, der kënnt dem Kleeschen mol all en Applaus spendéieren. Well de Kleeschen, dee kënnt bei all Wieder, ob et kal ass oder waarm ass. Mir haten ee Moment geduecht, vue dass d'Wanteren well ëmmer sou waarm sinn, mir wären net bei minus 3 Grad, mee mir si bei minus 3 Grad. Mee Kleeschen, Le ciel n'est pas au rendez-vous, non pas le ciel, mais le soleil n'est pas au rendez-vous, mais je crois que derrière les nuages, il y a quand même le soleil. Mais le principal d'aujourd'hui, dat Wichtegst fir haut ass, dass d'Häerz, dass d'Sonn an ären Häerzer ass, dass de Bonheur an d'Joie, dass déi an déi Freed, dass déi an ären Häerzer sech wäert erëmfannen. An ech menge Kleeschen, dat ass och dat, wat den Dag vun haut ausmécht. Dat ass en Dag vun der Freed a mir sinn ëmmer erëm frou, wa mer de Kleeschen hei zu Schëffleng an och soss op de Plaze kënne begéinen a kënne begréissen. Kleeschen, du bass ee Mann, dee ganz gäre wëllkomm ass an eise Reien. Mir hunn, du hues deng schwaarz Geselle matbruecht, d'Gesellen aus dem Gemengen a Schäfferot, déi stinn hei och ronderëm dech a mir freeën eis, wéi gesot, dass du elo d'Kanner kanns beschenken. Vläicht E klengen techneschen Aspect, Dir gitt als Elteren mat Äre Kanner herno zu dëser Trap erop, de Kleeschen dee waart an der Schoul an Dir gitt dann duerch de Gang bei de Kleeschen. Mat Disziplin maacht Der dat allegueren, well een nom anere kritt eng Tiitchen an Der wëllt jo och sécherlech dat allegueren a Bild an Toun eventuell och festhalen. An da kommt Der herno hei erof. Wann de Buergermeeschter e puer Wuert seet, ass et awer och fir deene Leit Merci ze soen, déi dofir responsabel sinn, dass mer de Kleeschen haut hei kënnen empfänken. Dat sinn engersäits d'Leit aus dem Syndicat d'initiative, dat sinn d'Mataarbechter an d'Mataarbechterinne vun der Gemeng, mat un der Spëtzt dem Claudine Feiereisen, wat dat zanter Jore mécht. Dat sinn awer och eis Servicer, eis Gemengenaarbechter, déi eng Hand mat ugepaakt hunn, fir dat hei ze stellen. A ganz nei, wat mer dëst Joer hunn, dat sinn déi kleng Beemercher, déi Der do gesitt. Déi sinn dekoréiert gi vun de Klasse vum Précoce vun eise Schoulgebaier. An dofir mengen ech e ganz speziellen Applaus fir déi Kanner, déi déi Beemercher gemeet hunn. Voilà, Kleeschen, mir si frou, dass de hei bass. De Buergermeeschter, deen huet genuch geschwat an ech ginn dir dann elo d'Wuert weider. Här Buergermeeschter an déi Häre Conseilleren an déi Musek, déi mech esou laang esou gutt empfaangen huet, an dann natierlech alleguer eis Kanner. Firwat kommen d'Kanner alleguer bei de Kleeschen? Firwat? Mer wëlle gutt Saache bréngen. Awer mir denken och ëmmer drun, mir musse kënnen deelen. Dat ass dat, wat ganz wichteg ass, net nëmmen alles fir eis halen. Herno wann der bei mech kommt, da wier ech ganz frou, wann een oder deen anere vläit mer e klengt Gedicht seet oder vläit och e klengt Liddche séngt. An dir musst mer och soen, wat der fir de Kleeschen wëllt, well ech war elo schonn bei ville Kanner an déi hu mer alles opgeschriwwen a meng Engelcher hei, déi hunn alleguer déi Ziedele matgeholl an déi hu mir, déi leeë mir déi an den Himmel elo an da brénge mir iech déi schéi Kaddoe heihinner. Dir léif Leit, ech sinn elo frou, ech mengen et fänkt u kal ze ginn, also dem Kleesche gëtt et och kal an da giff ech mengen, mir ginn elo erop an da fänke mer un an da kënne mer och Ier mer awer dorobber ginn, bieden ech awer d'Musik elo nach eng Kéier mäi gutt Lidd ze spillen, De léiwe Kleeschen. Awer ech wëll d'Kanner alleguer och héiere matsangen. Ass dat d'accord? Déi Grouss an déi Kleng. Alleguer, wann ech glift d'Musik. Kleeschen, gudde Kleeschen, bréng ons Saachen allerhand. Fir ze kucken, fir ze schmaachen aus deem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn ons Telleren beieneen an enger Rei. Läit och hee do fir däin Iesel, dofir bréng ons Spillgezei. Läit och hee do fir däin Iesel, dofir bréng ons Spillgezei.